Ok, peb lov ntsuag los ua noj na, kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntxim qab kawg nkaus na. Peb nyob rau NC lawm. Lub caij no mas tab tom cov ntsuag twb yuav dua taws. Ntshe zaum no yog, yuav luag yog zaum kawg lauj. Ntshe tag rau no lawm, ntshe yuav yog lwm xyoo thiaj rov qab tau noj na. Ntxim qab kawg nkaus kwv tij phooj ywg sawv daws. Kuv xav tias yog nej nyob ze no ces tuaj nrog peb noj thiaj noj tag lauj kwv tij lauj. Ntsuag mas qab tsis tshaj ntsuag teb chaws Amelikas no. Kuv tseem hnov ib co phooj ywg tuaj Nplog teb tuaj lawv hais tias lawv tseem nqa kaus mus cog Nplog teb thiab no mas, kuv yeej xav tias qab kawg. Kuv yeej muaj coob tus phooj ywg lawv yeej xav noj kawg, kuv yeej xa mus rau lawv tab sis mas ua cas qee tus lawv hais tias tsis txog lawv li no. Kuv yeej tsis paub kawg nkaus li lawm. Vim tias kuv twb xa ob zaug peb zaug rau ib tug tswv los nws hais tias tsis txog nws, ua cas ho los tsis txog kuv thiab no. Tag kis kuv tseem pais nug saib yog li cas. Tuaj nrog wb noj ntsuag lawm kwv tij phooj ywg lawm. Ces kuv ntsib nej li no xwb cov phooj ywg. Ces lub sij hawm uas peb tev ntsuag ces tev zoo li no na. Yuav tsum nrhiav cov riam ntse ntse thiab coj los tev thiaj tau cov ntsuag zoo nkauj. Ho yog hais tias cov tsis txawj tev ntsuag no ces koj tev tas cov ntsuag ntau ntau tau tsawg tsawg xwb na. Ces yog koj kom tev tau ntsuag zoo nkauj no ces koj xub tev pem lub ntsis tuaj na, ces thiaj li laib zoo nkauj li no. Ho yog hais tias koj tev nram hauv paus pais no ces koj twb muab cov nplooj ntawd dab tsi tev tag pov tseg lawm ces tev tsis ntsus thiab laib cov ntsuag tsis qab pes tsawg. Koj saib nws tev laib zoo no ces lawv zoo nkauj no. Ces kev tev ntsuag no yuav tau kawm thiab. Peb ua neeg nyob tseem yog dab tsi los yeej yog swb tus uas nws txawj thiab nws paub nws ua dua los lawm. Yog hais tias koj tsis tau paub ces yeej niag ntsuag xyov yuav tev zoo li cas. Kuv muaj ib co ntxhais lawv tuaj hlob nyob rau teb chaws no lawv tev ntsuag ces ua cas pliag lawv muab phua tag, tus ntsuag ntawd twb tsis luaj tus ntiv tes lawm thiab, zoo li ntawd. Ces kev tev ntsuag los kev ua dab tsi yuav tsum yog koj txawj thiab koj kawm los mas thiaj li yuav ua tau na. Lub sij hawm no peb tev tau cov ntsuag ces zoo li no na. Tev li no tag ces peb mam muab tsaug dej ces rau dej npau npau ces peb mam li muab hau kom tawg plij plej cov npua nto plaws ces peb mam muab npo ntim rau cov hwj. Ces peb mam muab tso rau lub lauj kaub ces peb mam li hau li 3 rau 4 xuaj moos ntawd ces tom qab 3 4 xuaj moos ntawd ces peb mam li muab tua ces mam muab ntim rau hwj, ces thiaj tau noj kav li 2 xyoo 3 xyoos los tseem zoo noj na kwv tij phooj ywg. Nej twg tuaj txog North Carolina ces xav noj ntsuag no ces los ntawm kuv no, kuv mas kuv thiaj muaj ntsuag ntau na. Yog leej twg xav noj no ces tuaj North Carolina ces tuaj nug kuv ces los ntawm tsev no tau noj ntsuag dawb na. Li ntawd xwb peb mam sib ntsib ib pliag thaum kuv yuav haus na. Ua tsaug ntau os. Cov no cov ntsuag xyoov, zoo nkauj tiag tiag, thaij hauv tsev me ntsis tsaus ntuj, mos mos zoo nkauj xwb, mos tshaj plaws. Tiv tau rau cov thawv no, cov npoj no kuv tsis paub nej puas pom khav. Cov no, ok. Ces lub saum no, tsis tawv teeb tsis tshua pom khav na, tsis tawv teeb tsis tshua pom khav. Tiam sis poom ntsuag mas zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Mus muab sau nej os yom. Zoo no dawb dawb ntxim qab li no. Ib co ntsuag mos mos xwb na. Ntsuag mos mos. Pob kaus li pob kaus xwb na cov no. Nkauj tshaj plaws, ntsuag ces tsuas zoo nkauj li no xwb, thiab ntxim qab li no xwb.